Perumahan Perumnas pertama yang ada di Sulawesi Selatan, tepatnya di daerah Panakkukang, Makassar. Sudah di perempatan Tamalate Toddopuli Hertasning. Namun karena jalan ditutup, kita harus mutar dulu ke Hertasning untuk mutar balik ke Sekarang saya sudah di Jalan Toddopuli. bos.